Bayangkan sebuah kerajaan yang terlalu kaya sampai lupa cara takut mati. Emas ada di mana-mana, dinding, lantai, bahkan mimpi mereka. Lalu suatu pagi, kematian datang tanpa suara perang. Batu kecil berubah jadi teror bersama. Kekayaan menumpuk, tapi napas makin tipis. Aku juru tulis istana. Tugasku sederhana, mencatat hidup dan mati. Awalnya seimbang, lalu kematian berlari lebih cepat. Di istana pesta tetap digelar. Raja percaya emas bisa menawar segalanya. Malam itu aku dipanggil mencatat satu nama. Bukan sebagai korban, tapi sebagai pembawa. Wabah ini tak datang dari luar tembok. Ia lahir dari pesta yang disembunyikan. Kerajaan runtuh bukan karena penyakit, tapi karena kebohongan yang terlalu rapat disimpan.